Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi untuk teman-teman hunter semuanya ya. Jumpa lagi bersama saya teman-teman di channel DB Hunter. Oke teman-teman, hari ini saya akan coba hunting lagi ya. Karena sudah lama saya tidak hunting, sudah hampir 4 bulan ya teman-teman. Karena ada kesibukan pekerjaan teman-teman. Alhamdulillah hari ini pekerjaan saya sudah selesai dan saya akan coba hunting. Dan saya mulai untuk hunting ruak-ruak lagi ya. Dan ruak-ruak di sini sudah sangat jarang teman-teman. Jadi saya akan coba berpindah-pindah tempat sanggungan kembali ya, agar bisa mendapatkan poin. Baiklah teman-teman, jangan berlama-lama. Kita lanjut huntingnya. Check it out, hunting. Poin. Itu poin pertama kita tadi ya. Kita jadikan jontrot teman-teman. Tapi tadi masih banyak teman-temannya di belakang suaranya itu. Mudah-mudahan ada yang datang lagi ya. Oke, lanjut. Poin. Poin. Masih. Oke, poin. Oke, poin lagi.